Welina mai kākou a pau ka poʻe hoʻolohe i kēia wahi pukana e hoʻopuka ʻia nei kēia manawa. Makemake e mahalo aku i uh, ke alakaʻi o ka haʻawina i kēia lā, ʻo ia nō ʻo Kawehi nāna e hoʻokele ka haʻawina pili iā Iakoba ma nā mokuna ʻelima a ʻeono. No laila, ma mua o kēlā, e hoʻomaka ʻia ana me ka pule wehe a naʻu nō. No laila, e pule kākou. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe kēia wā e hui ai mākou ma ke kūkā kamaʻilio e pili ana ka ʻEuanelio. I loko o ka puke a Molomona, mahalo i nā mokuna e uh, heluhelu ʻia ana a e nānā pū ana e pili ana ka, ka nani o kāu mau hana i ke Akua. Mahalo iā ʻoe nā pōmaikaʻi a pau, ka, uh, ka, nā puke hemolele i loko o ke ola i hiki ke aʻo ʻia mai ke ala kūpono e hele ai. Uh, me me ʻoe nō ko mākou aloha nui, a he noi haʻahaʻa iā ʻoe ke Akua e noho mai ma ka hālāwai nei me kou aloha a e hōʻike mai nā ka ʻoiaʻiʻo e hōʻike mai ana i loko o kēia haʻawina nei. No laila, ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ke aloha nui ma ka inoa ʻo Iesū Kristo, ka Haku. ʻĀmene. Mahalo nui, no laila, ʻo kēia ka wā no ka wehi. Mahalo. Aloha kākou, e hoʻolele wau i ka kāmana. Pehea, hiki ke ʻike? Ke e kālele pū kākou ma uh, ka haʻawina o kēia lā, a ʻo ke kumuhana, hana pū ke Akua me mākou. A ʻo kekahi mea e hoʻomanaʻo ai, um, e, e kālele ana mākou ma ka moʻolelo o uh, ke kumu lāʻau ʻoliva, a i ʻole ka pā waina ma ka puke Iakoba, um, kapa ʻia ka pā waina. A no laila, um, noʻonoʻo e nā hoa, um, e pili ana uh, nā ʻano kuleana uh, o kākou ma um, ka hoʻoholomua ʻana i ka makemake o ke Akua. A no laila, um, ma ka mokuna ʻelima o Iakoba, paukū 71, A i mai, a ʻī maila ka Haku o ka pā waina iā lākou, E, ō haele aku a e hana i loko o ka pā waina, me ko ʻoukou ikaika, no ka mea, aia hoʻi, ʻo ka manawa hope kēia e mālama ai au i koʻu pā waina, no ka mea, ua kokoke mai ka hopena, a e hikiwawe mai ana ka wā pono, A inā e hana ʻoukou me ko ʻoukou ikaika pū me, me au, e loaʻa auaneʻi iā ʻoukou ka hauʻoli ma nā hua aʻu e hōʻahu ai, hōʻahu ai auaneʻi noʻu iho, no ka wā e hiki koke mai ana. A ua ʻano kahauli ʻia kēlā mau laina ʻekolu ma ka hopena, a i mea e ʻike ai um, kākou, Makemake ʻo ke Akua e hana pū me uh, mākou pākahi a pau, kākou a pau. A no laila, um, a i mea e hauʻoli kākou me ka hua i nā hana pū, um, a e mea lilo i ka hana, um, e maikaʻi ana ka hua. No laila, uh, ʻo ia kekahi mea e mea hoʻomanaʻo ai. Um, I kekahi manawa, ʻo ʻoe ala nō ka mea e kōkua iā ʻoe iho i ka hoʻoholomua ʻana i ka hana a ke Akua. ʻAʻole waiho ʻia kākou me ka mehameha, ʻoiai, ʻo ke Akua ka haku o ka pā waina a hana pū ʻo ia me kona mau poʻe kōkua. A. No ka poʻe hana ma ka māla, ka loʻi kalo ma nā ʻano like ʻole, mālama keiki, hana nui kēlā. Um, a ʻoiai he makuahine kēia, kekahi mau lā, kohu ke hāpai nei i ka pōhaku nahā, ʻeā? Um, a kohu mea lā ke hana mehameha. A poina paha kākou um, i ka hiki ke um, ʻimi i ke kōkua mai ke Akua. A no laila, um, e like me ka mea i heluhelu ʻia, makemake ʻo ia e hana pū. A no laila, he mea e hoʻomanaʻo ai kākou i loko o kēlā mau wā um, pupuāhulu a a nā wā e mea um komo nui nā ʻano ʻaloʻahia e noʻonoʻo, e hoʻomanaʻo hoʻi um nāna nō e mea alakaʻi i nā mea a pau o ko kākou ola. Um ʻo ke kepelō ka mea e makemake iā kākou e ho- e manaʻo ʻaʻohe poʻe i hiki ai ke kōkua um, a pono ʻoe e hana nou iho a ʻaʻole pēlā. Um, no laila, he mea nui e hoʻomanaʻo i kēlā. A no laila, e nā hoa, eia ka nīnau. He aha kekahi wā āu i kōkua ai iā haʻi a ʻo ka hopena ua holo pono a ua nui kou hauʻoli? Um, he manaʻo paha ko kekahi e hāpai mai? ʻAe, he manaʻo. Uh, hoʻomanaʻo wau ʻelua pule aku nei, a i ʻole he ʻekolu paha. Uh, kelepona wau i kuʻu ʻohana kaikamahine me ka manaʻo, oh, pehea ʻoe? He aha ka mea hou i ke ola? A laila, pane maila ʻo uh, me ka manaʻo, oh, ʻanakē, ua noʻonoʻo koke wau iā ʻoe. A uh, kupanaha, ua kelepona ʻia wau. A uh, no laila, ua makemake wau e ʻanakē e noho ma kou hale kēia pō. No ka mea, e, he hana kaʻu e hana ai ʻapōpō. I was like, oh, okay, hiki nō, e noho pū mai me iaʻu. A ʻo kēia ʻohana kaikamahine oʻu, um, ʻaʻole maikaʻi ka pilina ma waena o ʻo ia me kona mau mākuā, ʻoiai uh, ua koho ʻo ia e hele i kona ala ponoʻī o ke ola. ʻAʻole ʻAʻole hele i ke ala i makemake ʻia e nā mākua, ʻeā, e like me ka hele i ka hale pule. Um, eia naʻe, ua um, noʻonoʻo wau, ah, aloha nui wau i koʻu ʻohana kaikamahine. ʻAe, ua koho ʻokoʻa ʻo ia, eia naʻe, eia nō wau e kōkua ana, aloha aku ana iā ia, ʻeā. No laila, um, I kona hōʻea ʻana mai i kuʻu hale, komo wale māua i ka walaʻau, kūkā kamaʻilio, kohu mea lā he mau pili māua, a, a he mau pili nō. A ua mahalo ʻia wau i kuʻu aloha iā ia no ka mea, wahi āna, oh, pilikia ma waena o nā mākua me ia, a um, he kōkua ka um, ke aloha. ʻO um, kou aloha e ʻanakē iaʻu. No laila, noʻonoʻo wau, yeah, he mea nui ke aloha. ʻAʻole hiki iaʻu ke loihape, no ka mea, ʻaʻole wau hemolele, ʻeā. Eia naʻe, hiki iaʻu ke aloha aku a kōkua aku. No laila, ma o kēlā hana, ua hōʻoia ʻia He mea nui ke ola, um, ke aloha i loko o ke ola. A, a pēlā nō i kōkua ʻia mai au. A ma muli o ka hōʻike aku i ke aloha i kuʻu ʻohana keiki, hōʻike ʻia mai wau he mea nui ke aloha i ka poʻe. Mahalo. Mahalo no ke kaʻana like ʻana mai i kēlā moʻolelo. Um, a hiki ke ʻike i kou hauʻoli um, e um, hoʻoikaika i kēlā pilina a me ka ʻohana keiki. A a ʻo ke aloha, he mea manuahi e hāʻawi aku, ʻeā? A no laila, keu hoʻi no nā ʻōpio, ka poʻe e ʻimi ana i ko lākou ala ma kēia honua nei um ʻike wau he pōmaikaʻi kou kōkua ʻana iā ia e kahukahu iā ia i ke ala kūpono, i kona ala kūpono. A mahalo no kēlā manaʻo. He manaʻo paha ko kekahi? ʻĒ aʻe. ʻO ia. Um, no laila, ʻo kekahi mea i um aʻu i noʻonoʻo ai, ʻupu ai, um, uh, kekahi lā iaʻu ma ka uh, kahua mokulele ma Oʻahu, uh, aia wau e walaʻau ana me Ahia Dye. A laila, um, ua ʻike wau i kekahi uh, ʻanakē, he ʻano kupuna ma ka papahele, ua hina, ua hāʻule ʻo ia, a ua pilikia, ua ʻeha. A no laila, ua hoʻomaka mākou ka poʻe i kilo a ʻike iā ia e hele a kōkua. ʻŌlelo ʻo ia, Auē! Ua nui kona hilahila. Ma waho o ka ʻeha o kona wāwae, ua ʻano hilahila ʻo ia a ma muli o ka hāʻule ʻana i mua o ka poʻe a pau. Um, ua waiho ʻia, ua ninini a i ʻole heleleʻi ka mea inu ma ka papahele, a no laila ʻaʻole ʻo ia i ʻike i ka ke ʻano paheʻe o ka um papahele. A akā, mea mai ʻo ia, E ʻoluʻolu, e ʻimi i kaʻu kāne. He kāne, um, ke, aia kaʻu kāne ma kahi o ka um mokulele um e kakali nei iaʻu. He lole uh, makuʻe kāna. Um, e ʻoluʻolu e kiʻi iā ia. So hele wau e kiʻi iā ia. ʻImi ana kekahi ʻanakala me ka pālule makuʻe. ʻIke wau iā ia. ʻAʻole nō nui ka poʻe e komo kēlā ʻano lole. So ʻōlelo wau, ʻAnakala, ua hāʻule ʻo ʻAnakē. ʻŌlelo ʻo ia, Ah, Auē nō hoʻi, holo wikiwiki ma ka nui i hiki a hele iā ʻAnakē, a laila ʻimi mākou i ka mākaʻi e um kōkua nā kiaʻi ma laila, hāʻawi i ka noho, um paʻi kiʻi i hiki iā ʻAnakē ke pala palapala i nā mea a pau. Um, a laila, ʻo Ahia, ua hāʻawi aku ʻo ia i kona kalipa um, Scott's, ʻoiai, maikaʻi nā kalipa Scott's. Ua ʻike ʻia ma ke kalipa a ʻAnakē, ua ʻano pau ka pono, he ʻano mea Old Navy, he mea um, flat tire nō hoʻi ke ʻano o kona uh, kalipa. No laila, ua kuapo, ua hāʻawi wale ʻo Ahia i kona kalipa. ʻAnakē, lawe kēia kuapo, lawe wau i kāu e komo ʻoe i kēia mea maikaʻi. Um, ʻaʻole nō nui ko, ko mākou i hana ai, akā, um, ʻakahi ʻo ia a hoʻouna mai kekahi leka mahalo a ua kelepona mai ʻo ia, a ua hoʻouna pū ʻo ia i ka ʻōpae maloʻo a me ka um, puaʻa um, i mea He aha ka aia kekahi ʻano um, ʻiʻo a laila um, ua nui ka hauʻoli. Uh, ʻaʻole wau i manaʻo e pono ai ka makana, akā ua hiki ke ʻike i kona aloha a me kona mahalo no laila um, yeah, ʻo ia kekahi um, moʻolelo kala mai ua ʻano lōʻihi um, o ke kōkua kōkua ʻana a, a ua holo pono um, ua ʻimi ʻo ia i ke kōkua e pono ai. Um, no laila, e hoʻi kākou i ka Pōkā Mana. No laila, e hoʻomanaʻo ʻo ke Akua, um, hoʻomanaʻo ke Akua i kona mau poʻe me ke aloha palena ʻole. A no laila, mau nō koʻu aʻo ʻana i kēia haʻawina a i kēia, no ka mea, a ma koʻu hana, ʻoihana hoʻi, he mea kākoʻo kēia i nā kumu, a no laila, ma ke ʻano kanaka, loiloi nui ʻia, um. ke kilo a nānā aku iā haʻi i ke ʻano o ko lākou mau hana. He ʻano loiloi ke ʻano um ke ʻano o ka hana, akā me ke Akua, makemake ʻo ia e um e hele mai ma kahi o kahi a a mākou e kū nei, ʻeā? No laila, ke aʻo nei wau i ka haʻawina o kēlā. Pēia pū me kaʻu mau keiki. Makemake wau iā lākou e hana kēlā me kēia, noke i ka ʻōlelo, um hoʻokō i nā haʻawina a pau inā hana lākou me ka maiau ʻole, nui koʻu um uluhua me lākou me ka ʻōlelo, ʻaʻohe no, pehea ʻoe e e hāʻawi aku i kēlā haʻawina, ʻaʻole ʻoe i hana i kou ʻoi loa. Ma waho o ka hoʻāʻo e ʻōlelo, e ke keiki, pehea wau e kākoʻo iā ʻoe i maiau kēia hana, ʻeā? ʻOkoʻa kēlā ʻano kōkua mai ka loiloi ʻana a i ʻole ʻōlelo wale i nā ʻōlelo paka, ʻaʻole kekahi ʻōlelo kōkua, ʻōlelo paipai, ʻōlelo kekahi ʻano mea e kākoʻo ai iā lākou. A no laila, um, E ʻoluʻolu e Kēhau, inā hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia um, mokuna ʻeono, a paukū ʻehā i ka ʻelima o Iakoba. ʻAe. E, nani ka lokomaikaʻi o ke Akua iā kākou, no ka mea, ke hoʻomanaʻo maila, ke hoʻomanaʻo maila ʻo ia i ko ka hale o ʻIseraʻela, ʻo nā aʻa a me nā lālā pū, a ke kīkoʻo mai nei ʻo ia i kona lima, kona mau lima iā lākou, a pau loa ka lā. A he lāhui kanaka ʻai ʻoʻoleʻa a me ka pākīkē lākou. Akā, ʻo ka poʻe e hoʻopaʻakikī ʻole i ko lākou mau naʻau, e hoʻōla ʻia mai auaneʻi lākou i loko o ke aupuni o ke Akua. No laila, e oʻu poʻe hoahānau i aloha ʻia, ke noi nei au iā ʻoukou me nā ʻōlelo kūoʻo, e mihi, a e hele mai me ka manaʻo ikaika o ka naʻau, a e pili aku i ke Akua me ia e pili nei iā ʻoukou. A ʻoiai ʻo kona lima aloha i kīkoʻo mai ai iā ʻoukou ma ka mālamalama o ka lā, mai hoʻopaʻakikī ʻoukou i ko ʻoukou mau naʻau. Mahalo a nui. Pehea kēia? Um, A ʻoiai kona lima aloha i kīkoʻo mai ai iā ʻoukou ma ka mālamalama o ka lā, mai hoʻopaʻakikī ʻoukou i ko ʻoukou mau naʻau. Pēlā kākou, ʻeā? Makemake e hele ma ke ala paʻakikī. Um, a no laila, eia ka nīnau. Pehea i kīkoʻo aku ai ke Akua i kona lima e kōkua aku iā ʻoe? Um, noʻu iho, nui nā mea um, i ʻupu ai iaʻu e ʻano nanalu nei i kēia nīnau, akā, e nā hoa, he manaʻo paha no kēia nīnau? Um, like me kāu i ʻōlelo ai, nui nā nui nā mea e um nā wā a ʻo kekahi mea nui iaʻu um hoʻāʻo nui wau e ʻimi i nā tender mercies kēlā mau wā um ʻo ia nā wā e um ʻike koke ai au i kona lima um ma koʻu ola. Um a he mau mea liʻiliʻi wale nō, yeah he mau mea na e kelepona paha kekahi iaʻu ma ka wā i pono ai a i ʻole um hele mai kekahi kanaka i ka wā kūpono, kēlā mau mea liʻiliʻi um akā he hopena nui kēlā hana liʻiliʻi ma koʻu naʻau, ma koʻu ola ma kēlā wā um no laila hoʻāʻo nui wau e e ʻImi a hoʻomanaʻo i kēlā mau um tender mercies nā mea, nā wā liʻiliʻi i hiki ke ʻike i ke kōkua um maiā maiā ia mai. Mahalo. Mahalo. ʻAe, um, kekahi manawa manaʻo wau, no ke aha ʻo ia kōkua mai iaʻu me koʻu ʻano hana pākīkē, me koʻu hana um paʻakikī hoʻi, poʻo paʻakikī. Um a mau nō, ʻo ia ka wā e lilo i ka uē no ka mea manaʻo wau ʻaʻole pono ʻo ia kōkua iaʻu akā mau nō kona kōkua mai iaʻu i loko o koʻu hemahema a me koʻu hana lapuwale, mau nō kona kīkoʻo ʻana i kona lima kōkua. ʻAe. He manaʻo ʻē aʻe paha? Yeah. No, um, ke noʻonoʻo wau i kekahi mau wā, um, ke ʻimi hana kekahi iā ʻoe, ʻeā, a manaʻo ʻoe, pehea wau e e holomua? Akā, ke Akua, kūpale ʻo ia i nā manawa a pau. Inā kaukaʻi ʻoe ma luna ona a mea kūpaʻa a e noke i ka hana maikaʻi, nāna nō e palekana mai. A no laila, ua ʻike kūhelu wau i kona lima a ke hoʻāʻo kekahi ʻimi hana a laila ma hope mai noʻonoʻo wau, Auē, you know, pilikia loa wau ma hope mai o ka hopena, um, kekahi hopena, um, hele lākou a hele kekahi a namunamu a laila ma hope mai o ka poʻe ma, e namunamu nei, ke mahalo nei, ke mahalo nei ma hope mai i kaʻu hana, a no laila, you know, na ke Akua nā mea a pau. ʻIke ʻo ia. A a e holomua kākou. Um, Iakoba, mokuna ʻehiku, uh, paukū 25 e uh, Pōmaikaʻi. ʻAe, no laila i paku paku aku ai ka poʻe kānaka o Nepai iā lākou lā me ko lākou poʻe koa, a me ko lākou ikaika a pau, me ka paulele ʻana i ke Akua a i ka pōhaku o ko lākou ola. No laila, ua lilo lākou a hiki i kēia wā i poʻe lanakila ma luna o ko lākou poʻe ʻenemi. No laila, me kēlā, e noʻonoʻo pū kākou, he aha kāu e hana aku ai e hoʻomākaukau ai no ka wā hihia e hiki mai ana? Pehea lā kou paulele i ke Akua ma ka wā ʻīnea? A no laila, ʻano ʻelua māhele o kēia nīnau, akā ʻo ka mea nui e noʻonoʻo ai, um, e he mea maikaʻi e ʻano kālailai mua, ʻeā, a i hiki ke ʻano hoʻomākaukau no kēia mau wā. Pehea, he aha nā mea i hiki ai iā kākou ke hana i nā pilikia a hiki mai ka wā ʻīnea? No laila, he manaʻo ko kekahi? ʻAe, um, noʻonoʻo wau i ka ʻōlelo noʻeau, mai makaʻu i ka hana, makaʻu i ka moloā, a hoʻopili ʻia ka manaʻo o e hoʻomākaukau a makaʻu ʻole. Uh, me ka manaʻo, ke mākaukau ʻia ma ka pule, ma ka heluhelu Paipala, he mea e hoʻoikaika ʻia ai ke kanaka, a laila ke puka aku i ka ka lā o ke ola e hiki ana ke mākaukau ma nā ʻano like ʻole e hana ai a hoʻokō me ka mea e hiki he pono a a mea e hoʻohauʻoli ai iā ʻoe iho inā nō hoʻomākaukau ʻia ʻoe ma o ka pule mau, ʻeā? Um, so, uh, ʻo ia nō kekahi mea nā ʻano, ka, ka wā hoʻomākaukau, ʻo ia nō kēlā wā ma ke kakahiaka a ma ʻō, a i i loko o ka lā e mau aku ka pule e a kōkua me ka a me nā ʻano mea like ʻole e hoʻoholo ai i loko o ke kai, i loko o ka lā i hiki ana ke hōʻike aku i ke Akua ke hoʻolohe mai nei, ke hoʻolohe nei, uh, ke hoʻāʻo nei e hana pono, a laila kōkua ʻia ana. ʻAe. ʻO ia nō koʻu manaʻo. Mahalo. ʻAe, pololei. E kōkua ana mai nō. Um, yeah, ka manaʻo paulele i ke Akua ma nā wā ʻīnea. Um, kēia mau lā, nui ka poʻe lilo i ke kaumaha, a no laila, manaʻo lākou ʻaʻohe um, ʻaʻohe mea, ʻaʻohe kōkua e hiki mai ana, ʻeā? A no laila, ʻo ia ke kumu ka hoʻomākaukau ʻana uh, ma mua o ka wā pilikia. Uh, noʻu, ʻo ka helu ʻana i nā pōmaikaʻi, he mea maikaʻi kēlā. Uh, ka heluhelu i ka Puke Molomona, hele i ka hale pule, a nā mea maʻamau i aʻo ia. A e mālama i nā kuleana inā inā kāhea ʻia mākou e mālama i kekahi ʻano kuleana a ma ka nui i hiki e komo i kēlā hana. Um, keu hoʻi i kēia manawa ua ua kāhea ʻia wau e lilo i ka pelekikena o ka hui um uh ʻōpio kaikamahine a no laila ua manaʻo wau, hō ke Akua! A pehea lā akā um nui koʻu paulele i ke Akua ma kēia kuleana hou. Um, a no laila e e hilinaʻi a ʻano hiō ma luna ona. Uh, ʻo ia, ʻo ia, ʻo ia ka mea e, e hana ai. Um, a nui nā kākoʻo. Ua ʻike wau i um, i kona lima ma nā poʻe āna i hoʻouna mai iaʻu e kōkua ma kēia kuleana. So, ʻo ia kekahi e hoʻomanaʻo ai. Um, e hiki mai ana ke kōkua akā pono e um, e paulele mau. Uh, a no laila, eia ka hopena, um, ka panina o kēia haʻawina e kākou e ʻoluʻolu e hoʻomanaʻo inā nui ka ʻaloʻahia e huli i ke Akua, ka Haku o ka pā waina, nāna nō um, e mea, e alakaʻi, kiaʻi, a e mālama iā kākou. Uh, ma ka inoa Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Kawehi ke alakaʻi ʻana mai i ka haʻawina pili ana iā Iakoba a me ka Haku o ka pā waina ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. A, a me ka, ka nui o Iesū iā kākou a pau a i loko o ka wā ʻīnea o ke ola e like me kāu i hāpai ai i loko o ka wā ʻaloʻahia e hiki ana ke kōkua ʻia. ʻAe. Pono wale e paulele aku, ʻeā? No laila, makemake e pani kēia pukana me ka pule hoʻokuʻu a he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe e pōmaikaʻi e pule no kākou. Ke ʻolu. Pule kākou, ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no kēia hui ʻana o mākou, mahalo no nā manaʻo i hāpai ʻia i kēia lā, a mahalo no kēia mau paukū ma Iakoba i waiho ʻia no mākou i kēia mau lā. E ʻoluʻolu e ke Akua e mālama pono iā mākou, e um, kōkua mau iā mākou, e koho pono, e paulele mau um, iā ʻoe a e hōʻike mau i ke aloha i ka poʻe a pau. A e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. Aloha.